Hello, kong it lawm lungmual ka Zomipihte i dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. Tuni December 31, 2025 ni-in news ngenna kong nei kik ding hi. I news ngen dingte ahih leh Tedim District Theizang khua sungah SAC ten bom khiat, naupang khat si, mi nih liam. Chin State Halkha khuapi CDF Halkha ten a kap uh CNSF te lungkim lo. Falam ngam sung kidona nasia, SAC te mi thum si, mi li hing mat uh. Sen China kumpi lam pan Kawlngam kiteelna lawhcing ci-in ngenna nei. Hih thute ngenna kong nei ding hi. Tedim District Theizang khua sungah SAC ten bom khiat, naupang khat si, nih liam. Tedim khuapi siksan a om Kawl ngalkap Khalaya 269 Battalion Kawl ngalkap SAC ten December 30 nitak lamin Theizang khua sungah bom khiat uh a, Theizang khua sung Tuiphum biakinn kiangah kia a, naupang khat in bom tang khiakna hangin hong nusia ci-in kithei hi. Hih naupangpa pen kum 8 a pha pan hi a, Pau Muan Sang kici hi. Bom tang khakna hangin a ngilpi kitam khia kici hi. A dang naupang nih in zong liamma nasia mahmah ngah kici a, dahhuai mahmah in lipkhaphuai mahmah hi. Naupang mawh nei lo, mailam saupi lametna a nei naupangte ahi uh a, tu-in naupangte lametna thakhat thu-in a beimang hi mawk hi. Topa a nu le a pate hehnepna kicing hong piaksak ta hen. Tedim khuapi a um Kawl ngalkap ten December 27 ni pan tuni dong ciang a ut utun bom le thaupi thauneute lawn den khia den ci-in tualsung mi a omte khat in ngen hi. Hih bangah SAC ten a ut ut uh a thaupi thauneu bom i Zongam sung hong khiat zelna a hang pen tawlanzia sem CDM Sihzinte a kipan PDF Zolente in Taingen kim ahi zongin Tedim khuapi kong lutna munte pan ahi zongin ah Thuamvun mual a om khemte ahi zongin simin a laksak zelnate a hangun SAC te in ah i ngam sungah thaupi thauneu lawnin bomte hong khiat zel ahi hi ci-in tualsung mi omte in ah ngenna nei hi. Tu-in 2025 kum a bei ding, kum a bei ni hi ta a, tuni dong ciangin ah i Kawlngam sungah kikapna, bom khiatna, sihna manna a om tawntung ahi hi. Kawlngam sung mun tuamtuamte ah SAC te in bom khiat kawikawi in kiteel ni mahmah December 28 ni mahmah in Kaya ngamte ahi zongin, Mindat ngamte ahi zongin, Mandalay ngamte ahi zongin ah bom khiat kawikawi in a sia mang tamin inn le lo a kisia cam tam cihtakin tamin ah 2025 kum bei ni dong ciangin buaina veng thei nai lo hi. Tua ahih manin i Zongam sunga um Zo mipihte le Chin State sunga um mite khempeuh Topa in hong kembit henla, 2026 kum thak cidam takah a dawn ding le khuahun a hoihzaw Topa in hong puak henla, hong makaih ta hen ci-in deihsakna thu kong pulak a, thu kong ngetsak hi. Chin State Hakha khuapi CDF Hakha te a kap uh pen CNSF te lungkim lo. A beisa December 26 zingsang nai 6 kim a CDF Hakha te in ah Hakha khuapi a kap uh na hangin SAC lam panin ah mi 13 in sihlawh in CDF Hakha te tawh kipawl te zong mi 11 tak si uh hi. Tua khuapi kapna ah SAC te in ah jet fighter tawh bom guk vei bang khiat a, Hakha khuapi sungah ahi zongin, khuanawl ah ahi zongin ah bom khiatin meikhu nasia mahmah hi. Inn pawlkhat kisia ci-in zong kiza hi. Hih thu tawh kisai-in a nung ciangin Zoom meeting te ahi zongin ah, YouTube te ahi zongin thu le la om kawikawi a, hih thu pen CNA, CNF te in ah CDF Hakha te tungah lungkim loin, kap nai kei un, kap hun nai kei. Tuhun pen Hakha khuapi kap hun hi lo hi, ci-in ah ngen thapai lai uh hi. A beisa Falam khuapi lak lai-in Falam putek pitek upate in ah Falam khuapi kap kul kei, ci-in a ot ot laitak un ah Hakha upa uhamte in ah Hakha khuapi a kikap hi lo hi. SAC te a kikap bek hi. Falam khuapi sunga SAC te kikap a, Falam khuapi a kikap hi lo hi, ci-in Hakha upa khangham mipil mitei pawlkhatte in ah ngen ngei uh hi. Ahi zongin ah tu-in amau khuapi, Hakha khuapi a kikap tak ciangin ah amaute in bang ci hiam cih leh, Hakha khuapi kap kul lo hi, ci-in phun leuleu uh a, bek tham loin ah CNA, CNF te lam panin Hakha khuapi pen kap hun nai lo hi, ci-in ah ngen uh hi. Tawlani sem a mi khuapi tuamtuamte kappih kawikawi a, mi ngamte lakah ngal a lawp mahmah CNA, CNF te pen amau khuapi kap ding ciangin ah hun nai lo, hun nai lo a ci dente ahi uh hi. Tawlanzi a kipat zawh kum 5 cing ta a, amau khuapi, Hakha khuapi pen themcik khat neinguk sung bekbek a kap uh pen kap hun nai lo hi. Tuhun in ah Hakha khuapi kap hun nai lo hi, ci-in ah awng awng uh hi. Tua ahih manin CNA, CNF te le Hakha mipite lungsim pen Chin State sung khuapi khempeuh le mun khempeuh kangtum kisia in beimang henla, Hakha khuapi pen him hilhial in, hoih hilhial in ah um le a ut uh ahi hi. Hih pen hazatna lungsim taktak ahih manin ah amau khuapi kap ding deih lo ahih leh mi khuapi zong kappih kei henla, mi ngam mi lei siat ding zong ngelpih kei leh hoih mahmah ding hi, ci-in i pulak nuam hi. Bang hang hiam cih leh Pidawta khuapi zong CNA te makaihna tawh KKG te i khutnuai ah Pidawta khuapi pen a kido a kikap hi a, tua hangin Pidawta khuapi kangtum kisia hi. Tu-in ahih leh Pidawta khuapi sungah mi kuamah om nawn lo a, ahi zongin inn 150 kim pawlkhat ciah kikin deu buk lamin, buk neuneu lamin ah um kik ta uh cih thute zong kiza hi. CNA, CNF te pen minam thautawi ahih mah bangin ah tu-in amau khuapi zong kap nuam lo hi. Tua mah bangin ZRA, ZREC te zong Tonzang ahi zongin, Tedim ahi zongin ah kap nuam lo hi. Bang hang hiam cih leh amau pen minam thautawi, minam ngalkap ahih manun a khuapite uh pammaihsa a, a khuapite uh hum uh hi. Ei Zomite sungah mi pawlkhatte in ah ZRA te in SAC te do ngam lo, do nuam lo, kipawl ci thapai uh a, hih pen ZRA te bek hi peuhmah lo hi. CNA, CNF te zong tu-in a khuapi uh kap nuam lo hi. A beisa nungkum in ah CNA te in ah Tedim khuapi ka la ding uh hi ci-in awng thapai uh a, tua hangin ah ciahkuana bal em bangin PDF Zoland te in kinging khawl loin CNA te lak khak ding lau in ah mi lak ding veve ci-in Tedim khuapi la uh a, hih bang dan ngen teh leng, nu aw, mi khat in ah hong thah ding veve, ken hong that masa ning a ci bang dan kek in ah PDF Zoland te in Tedim khuapi CNA te lak ma ci-in kapin la uh hi. ZRA te koi ah um hiam? SAC te do ngam lo, kap nuam lo, kipawl i cihcihte pen tu-in CNA, CNF te i muan mahmah SAC do a kinei, thahat kisa, Tamu a lah do vei, Tonzang a lah do vei, Falam a lah do vei, Tio ah, Rihkhawdar ah zong do vei, Taingen ah lah do vei, Ka li ka baw teng a la ngamtatna nei ei. Pidawta dona a halna zong pa ei. Mun khempeuh ah CNA te kitulmawh in ngaldo a man lah mahmah napi in ah amau khuapi Halkha khuapi pen tu-in kap ngam vet lo. A kap sunsun CDF Hakha te pen mawhsak in ah hun nai lo hi, Hakha khuapi lak hun nai lo hi ci-in ah a hangpi pen le a phunpi pen in ah CNA makaipite um uh hi cih thute kiza hi. Tua ahih manin Zomite pilhuai mahmah a ZRA te i mawhsaksak pen, ZRA te mawhsak hi leh tu-in CNA, CNF te i mawhsak ding kitangsam hi. Bang hiam cih leh amaute panmun kibang hi. Ngam sung siat ding deih lo uh a, khuapi siat ding deih lo uh ahihna hang uh ahi hi. Chin State Falam ngam sung kidona nasia, SAC te mi thum si, mi li hing mat, thau tampi matsak. Chin State Falam ngam sung kidona, Khuangri khua kiang kikapna nasia, SAC te mi thum si-in mihing li hing mat. December 29 ni-in CNO, CNDF te le SAC te kikapna nasia mahmah. Hih kikapna ah SAC te mi si thum umin li kihing mat hi ci-in CNO, CNDF pan thungen theihna a nei Tang Timi in ngenna nei hi. Hih kikapna ah thaupi nih le thauno sagih le ngalvan tampi zong ka ngah uh hi ci hi. Falam khuapi pen SAC ten Taingen le Wibulah lam panin ngalmai hong kuanto uh ahi hi. Tu-in Falam ngam sung kidona pen i ngen sasa zel mah bangin kha nih val ta a, hih kikapna ah mipi lam pan CNDF le Chin CC lam pan ahi zongin, CB lam pan ahi zongin ah a si pen mi 20, 30 peuhmah um ta a, SAC te ahih leh 200 a tawm pen um ta ding hi. Bek tham loin ah Falam ngam sung ah Jet fighter tawh ahi zongin, Waithual tawh ahi zongin ah SAC ten ah bom 700 vei bang khiat khin ta kici hi. Falam te pen social media kidawm thei mahmah uh ahih manin Falam ngam sung pen bangzah ciang kisia ding hiam cih pen ngaihsut theih mahmah hi. A masa a a kap uh Falam khuapi pen kisia mahmah a, inn le lo na kisiat mahmah in cim pikpek hi. Falam ngam sung district sung neuci khat ah bom 1000 vei kikhiat khin zo a, tu-in a nih vei ngal kidona bom 700 vei khiat kik leuleu uh ahih manin ah Falam khuapi sung le Falam ngam sung pen nakpi tak kisiat, siat cih tak kisia ding hi. Bek tham loin a beisa Khuangri khua ngaltaite zong Tonsim Cawmphai lamah ngaltai in um a, tua lai munah Mizo ngam lam panin ahi zong, India kumpi lam pan ahi zongin ah huhna ngah cihte zong kiza hi. Topan Falam mipite le Falam ngam hong kepbitsak ta hen. Na ngim a thuaknate uh Topan a sawt loin ah a zah tampi hong thukin ah hong dipkik ta hen ci-in ah thungetna kong neihpih uh hi. Tutung SAC Kawl ngalkapte kiteelna pen Sen China te in ah Kawlngam kiteelna pen lawhcing mahmah hi ci-in ah Min Aung Hlaing kiangah ngenna nei kici hi. December 28 Kawlngam bup kiteelna, SAC te kiteelna election a bawl uh kiteelna a khatveina pen lawhcing takin kizo a, hih Kawlngam kiteelna ah mipi tampi takin me pia in SAC Kawl ngalkapte kiteelna pen thuman le a man kiteelna election ahi hi ci-in Sen kumpi lam panin ah Kawlngam kumpi Min Aung Hlaing kiangah ngenna nei cih thute kiza hi. Amaute pen SAC Kawlngam politics sungah hong lut Sen kumpite ahi uh a, Sen kumpite in i Kawlngam pen hong ne tum nuamin hong mai et zel, dan hong pia zelin a om ahi hi. SAC Kawl ngalkap lamte bek zong hi loin ah minam thautawite le PDF a tuamtuamte, Kachinte ahi zongin, Shante ahi zongin, Munte ahi zongin ah thautawi tuamtuamte tungah a ut ut a thuneihna a zang kawikawi Sen kumpite ahi hi. Khatvei ciangin ah i Kawlngam adingin hoih mahmah napi in ah i Kawlngam adingin khatvei ciangin lungkham huai-in dahhuai mahmah zel hi. SAC Kawl ngalkapte kiteelna tawh kisai-a a lungkimpih ngamte ahih leh Russia, Sen, India te hi in ah ngam tuamtuam tampite in zong Kawl ngalkapte kiteelna pen thukimin hih kiteelna pen a siangtho kiteelna le election ahi hi ci-in ngenna zong nei uh hi. I Kawlngam sungah NUG kici Tawlanzite i pupi NUG te lam panin a beisa kal nih lai-in i Zomi sunga politics siam ahi Pu Ngin Kam Lian, ZCD Secretary pupi pen migilo, thuman lo, ngongtat ci-in ah PDF ngalkapte mat dingin ah tangkona nei a, ahi zongin ah Zomite kipawlkhopna tawh le ZNP party lam pan ahi zongin Zomi innkuan pawlpawlte i hanciamna tawh hih ka mipihpa uh Pu Ngin Kam Lian pen bangmah mawhna nei lo hi. SAC te tawh zong a kipawl hi lo a, ZNP Zomi National Party tawh zong amah a kisawhkha zong hi lo hi. A beisa kum nih lai-in zong SAC Min Aung Hlaing in ah Kawlngam sung thuvaihawmpi a a teelna sungah zawn ngei a, tuan a tawm zong a sang lo a nial pah ahi hi. Tawlanzi a naksep mahmah pah ahi hi ci-in Zomi lam panin NUG te i mat dinga a tangkonate uh lai thukkiknate hangin tu-in NUG lam panin mat loh dingin ah cancel in nolhkikna le a thusuahte uh phelkikna nei-in tu-in ah Pu Ngin Kam Lian ahih leh NUG ngalkap lam pana matna panin ah man nawn lo dingin ah NUG lam panin ah thusuahna nei kik cih thute i zak manin nakpi tak lungdam huai hi. Zomite hih bangin pangkhawmin na semkhawm le i ngei i pam ah Kawlte na tawm zong ong lau in ah i thute ong ngai ahih lam i phawk ding kitangsam mahmah hi. Tutung SAC kiteelna ah Chin Pyine panin Halkha khuapi panin ah ei Zomi mah hi USDP party panin Pu Vung Suan Thang in ah ngualzawhna ong ngah a, Tedim panin ZNP panin ah mun nih ah ngualzawhna ong ngah uh a, nakpi taka lungdam huai hi. Pu Vung Suan Thang pen ahih leh a beisa kum nih hun lai-in SAC Min Aung Hlaing in ah Hakha khuapi ah Chin Pyine CM a a kikoih hi a, damlohna hangin ah CM panin ah a khawl ahi hi. Ahi zongin amah hun lai mahin Chin Pyine budget pen za ah 80, 80% Tedim District ah zat dingin ah khenkhiatna nei cih thute kiza hi. Hih thute ahih leh Falam News te panin ah ka zak thu hi a, Chin State sung budget pen 2025 kuma budget hawmnate ah Tedim District ah Chin Pyine budget 80% Tedim District kizang ding hi ci-in ngenkhiatna nei uh cih thute kiza hi. Tua ahih manin mite in ah hih bangin ah ong haza in ah Falam News te ah zong ngen pah uh a, ei Zomite pen mi hazatna tak a thei lo i hi hiam? Ei Zomite mipil, misiam, mihau tam hang i kici a, ahi zongin ah tu-in ahih leh Chin Pyine sungah Hakha khuapi pen Aizawl mah bangin ah khuapi hoih mahmah le mei a tang zihziah le inn a 10,000 bang a om ing tawh kibang in ah nasia mahmah a, i mit tawh i muhmuh ahi hi. Falam khuapi zong Tedim khuapi in ban lo hi. Falam khuapi sangin ah Tedim khuapi pen niamzaw thamtham a, ahi zongin Tedim khuapi pen Kalaymyo panin ah Rihkhawdal, Tio, Haimual lampi ah Chin Pyine a sumlut a tam pen lampi nei hi hang, kicici napi in ah i lampi kizang thei loin a lampi a sumlutte Halkha khuapi a kipuakin Halkha khuapi a kizang a, Chin Pyine sung mipite kilungtuakin a kideihsak taktak hi leng pen Hakha khuapi hi ciang hoih khin ta hi ciangin ah tu-in Tedim khuapi puah ni ci-in ah hanciam ding hi a, ahi zongin ah eimah angsung tek mah khualin a neisate nei semsem nuamin a hausate hau semsem nuamin ah mihingte pen duhhopna dik tawh kibang hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh duhhopna in hankhuk tawh kibang, hoih hi cih hun nei loin deih semsem hi a cih mah bangin Hakha khuapi hizah taka a hoih khinsa pen Tedim khuapi le Tedim district a dingin ah Chin Pyine budget 80% hong kia pen thaza mahmah hi. Hih zong Dr. Vun Suan Thang CM a sepna hanga Tedim district ah sum hih bang dan hong kia hi dingin a kilamdang hi. Zomi CM minister nei kei le hang pen amau i ngam tek mah hong puah ding hi. Bang hiam cih leh Falam mite Pu Lian Luai CM hong sep lai-in ah Falam ngam sung mah puah in Falam lei bang zong pen a hoih pipi lai susia in ah a thak lam kik ci tawh bangzah takin duhhop in koi ham i hi hiam cih pen Zomite in ah tuni-in thei in phawkin i ngam i lei i ta hi leh i puah ding hi a, i hun ding hi. CNA te mah bangin ah, ZRA te mah bangin i khuapi kap ding pen ngaihsut koi mahmah a, a kisiat ding sangin a kisiat loh ding pen hoih zaw hi cih tuni in ah news ngetna le hanciamna tuamtuam le tuni pen 2025 kum bei ni December 31 ni ahih manin ah hanthotna tuamtuam tawh news a bawl i hi a, lungduai tak hong ngaihsak lungmuante tungah nakpi tak lungdam. Mai-a video a kimu in Happy New Year ci-in ah kum thak zat nuam le kum thak pen lungsim le pumpi kha cidam tak le maitei tak a dawn dingin kong lam-en a, Topa thupha hen. Kum thak ah cidam takin kimu kik ni. Lungdam le biakun.